Hola amigos, ¿cómo están? Otro viernes, otro día de video. El otro día estaba navegando en Mercado Libre. Me llegó una notificación de que tenía un descuento. Me acordé que hay unas maletitas hay unas que se ponen en el tanque de la gasolina, que es de la marca Campac mexicana. Miren amigos, aquí está la maletita. Miren, un control de Xbox. Y para que se den ahí una idea más o menos. Eso es para que te lo hagas como mochila. Pues miren amigos, así quedó la maletita. Ahí está, nada más falta esconder aquí las tiritas. Ya no les grabé cómo lo puse,